Kocap malih Batari Umang. Sané mangkin kocap malih Ida Betari Uma ngrereh kawéntenan lembuné punika. Kari Ida maring langit. Kari raris kawéntenan Ida macecingak ring angkasa. Umbarané ngaton alas. Ring ambarané Ida nyuryanin wantah alas sané dahat madurgama pisan. Raris Ida Batari Teduh. Irika raris Ida Betari Uma tedun ring alasé punika. Sampun napak maring alas. Risampuné Ida napak minakadi ring alasé punika. Pukul kalih riakang alas dahat ramya. Jago pas itu bapak di alas, anu banget tuh. Ring galah kalih punika raris Ida napak ring alasé punika. Jam 2. Jam, jam, jam. Atian pisan kayun Ida. Ledang. Ledang raris pikayunan Ida Betari. Nemu anak ngangon sampi. Matemu raris Ida ring pangangon sapi. Bahan sampi nyane peteng. Warnan sampine punika wantah putih, manut sakadi atur Ida Betara Siwa. Raris Ida Ngawi sematu. Raris Ida mataken ring panganggoan sampiné punika. Jero lanang. Nawa pisan. Jero, jero anak lanang, naweg pisan titiang, dados titiang mataken. Kaping singgih titiang nunas. Iwang tanya Nunas pangampura titiang ring kawéntenan titiang rahinané mangkin kacunduk ring ragan jero panganggoné punika. Jero lanang uli dija. Yén dadi tiang uning ring saking napi kawéntenan jeroné. Dados driki tanpa kanti. Ring alasé sané madurgama puniki dados praragan jeroné diriki. Ada maring tengahing alas. Wénten raris jero iriki praragan ring alas sané madurgama pisan. Ngangon sampi putih mulung. Tur raris jero, jero pangangon ngangon sampi mawarna putih. Itu jero tanyan titiang. Wantah sapunika nyén pitakén titiang jero ring ragan jero. Radé Peling titiang nunas iwang tanya. Menawi ta wénten iwang ring sajeroning pitakén titiang, matur sisip nunas pangampura titiang ring ragan jeroné.